saketek pasan dari dajai ka make dair ketika urang nyolai di siko meri lay di siko jan panik mereka nyo urangnya saja bawa pulang sekali pasan dari dajai kok panjang Raja sajo meri kini udah mau
niko dari Mak Wirdi Gadang Gombak tikam jode orang Batu Balang sapantun lai menompang Mak Wirdi Gadang Gombak di lagu niko pamanjang. Juola tunggal babeleng join jainja lagu niko tolong tikam de orang Batu Balang pamanjang. Nan iwi urang rumah siapa? Urang rumah daji keduanya. Oh, urang rumah daja yang keduanya. Bapak bayan aku rakur mau aja cakak-cakak nak. Pesan dari dajai. Oh, samanta.
Kalau tantangan model itu, dek kawan lah barazaki lah do paminannya di siko sorang nana jisek dia lah perai dia untuk pemantatan kawan saja jadi masa dari jisek kok panjang. Ya, kita guys, kita surah.